Maravilhoso, maravilhoso. Seja bem-vindo a esse canal de YouTube, isso é direto no mundo. Coisa lá, eu deixo um sub. Tchau. Já não chega um cena ali sim. Ninguém? Ka sa tenta? Vai entrar, vai entrar. Nhos spera nhos ta odja gasa li. Teni algun kuza pa fla nhos. Un kuza fixi. Ya, un kuza nice, kuza loku, kuza di otu mundu. Pessoal, nhos fla si nsa ta obi-m dretu, si sa ta da dretu la, N ka sabe. Internet N ka sabe si sta dretu. Dja dura N ka faze live, pur isu alvês pode ten algun prubléma pa li. Nhos txeka si sta dretu ô nau. Nhos fla-m, nhos fla-m. N tene algun kuza pa nu fala li oji, ok? Boas horas é titlu di vídiu. Ça fait longtemps qu'on fait pas direct au YouTube. Já já N ta obi nhos komentáriu, nton nhos skrebe kuza dretu, ah. Vai lá, vai lá. Si nhos ten sodadi di diretu, si nhos kre faze algun pergunta, algun tipu, N sta un poku tímidu ô nau? Ma é normal, se purki ça fait longtemps que je suis sei lá, mundu sta na kuarentena, klaru. Ben, N ka ta garanti pamodi N sa ta partilha net konputador, telemóvel, móvel sta sen mega, nu sta sen net, nu sta sen mega, nu sta di kuarentena. Olá Jailson, tudu bon? Seja ben-vindu. Ju, tudu fixi? É modi Maria, nha sta dretu. Silvio Mendes, djo ben? Então ser ben-vindu ya. Artur Dias, anho, tudu kul? Ismael Moreira, olá. Abrão Martins, é modi? Sta fixi? Israel, dja nu fala. Maria Semedo, manera, tudu dretu? Abraão, Abraão, Artur Dias, mel, doce mel. É modi, tudu bon? Gil Bank Bank, mo, nomi tug, eh? Mister P, what up? Tony Mendes, Leandro Silva. E na lê tudu nhos komentáriu, só nsa rápidu. Agora, kuzê nhos krê pa nu faze? Nhos krê pa nu faze algun jogu, algun pergunta i resposta, algun kuriozidadi ki bzotu krê, alguns asuntus ki nhos krê pa nu fala li? Nhos dexa na komentáriu pa nu sabe. Ok? Olá Txikita, tudu bon? Martins, boa tardi mano, tudu dretu? Pa la, pa li sta li, ta bai né, ta midita kontra es tenpu di sufoku, ta dizeja ki mundu volta a ser pelu menus normal, sen es pandemia, sen es medu, sen es afronta, sen es virus. Ker dizer, vírus senpri izisti né, na mundu. Mas ten uns ki é más abuzadu ki otus, é más alarmanti, ki ta propaga más txeu, ki si nu ka toma kuidadu, si ka toma kuidadu, on va partir. Leandro fla pergunta resposta. Ok. Mister P, sta tudu fixi nha brother. Ju, no li i le commentaire di Mel. Ta di kua? Ya, comentário di Mel. Ai la di bu odja kuzê ki kontise ku Josi, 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 Joslin, Joslin i e karga. Xepá, pa ke ki N sabe Joslin ka sta na e karga. A faze un tenpinhu ki e ka sta na e karga, gosi acho ki e sta ku otu, N ka sabe. Bon, kontise algun kuza ki N ka da konta. N sta atrazadu nton. Ok. Rapazinho di Tony Martins, N sta mesteu pa un entrevista. Ok, N sta li Tarrafal, yo. Nu sta na kuarentena es momentu, ka pode sai di kaza. Mas ó ki kuzas kontrola nu ta faze entrevista. Mas se pa se é un entrevista escrito pode ser a distância, ok? Ou mesmo que ku vídeo, basta bu faze algun cena lá, nu ta, nu ta ter forma de difundir na pa mais pessoas odja, tá bom? Israel Moreira, Ouattara. Qual é Ouattara? Mo ki stadu pa lá? Tudo tranquilo? Só mo ta fica dentro casa, Tudo bom, mano? Diogo Farinha. Fadja di fala di Mota Junior Mota Junior Mota Junior Teris Bom dia desdi Merka Brockton Brockton Enton Brockton sa sa va o tanbe sa ta pasa prublema Bom sabe ma Merka gosi sa ta ser episentru des coronavirus Sta más di 100 mil kazus konfirmadus, isu é txeu, sa ntende? Na poku períodu di ténpu sa ta aumenta kada vez más, tantu Itália tanbê, Spanha, é kes paízis ki sta más krítiku ku es koronavírus. Un di kes vírus kumesa foi na Xina y pa kel ki nu sa ta odja na Xina axu ki sta sô 10 mil kazu ô ménus ki pa sa ta rizolve, é pa di 80 mil kazu. Pratikamenti 70 mil dja rizolve, ba ta móre serka di 4 mil ô ménus ki isu na Xina. Nton, es ata rizolve-l di fórma puzitivu es epidemia ô ki torna pandemia i sta pa tudu mundu, né? Nton, nos últimus ténpus ta ben ten más alarmis. Midjór fórma pesoal é rezerva o másimu pusível, fika na kaza, obi konsedju di autoridadi. Ka da pa super-erói, ka da pa imortal. Sa ntende? Nos é ser umanus, nos tudu nu pode ser afetadu, ka inporta faixa itária, ka inporta relijion. Sa ntende? Nton, nos tudu nu ta nu sta kondisionadu a. Ser atinjidu pa es mal kazu nu ka privini, kazu nu ka toma mididas di resgata nos pesoas y pesoas ki sta más prósimu di nos. Sa ntende? Pa un vírus di kontájiu es sta la, alvês nos ki ta bai ao enkontru. Sa ntende? Y si pesoas manti na kaza, si pesoas ka sai nun lugaris asin, dipôs el ta móre. Y pesoas ki ta ben ten ki ten el. Si faze testi ki diskubri pode sin trata, pode ten tratamentu, dja ten várius kazu di susésu na mundu. Nton, é kiston di di un rezerva pesoal. Ok, mi sa para na komentáriu. Xaxi, xaxi, xa, xax, para si, xaxi, xa. Qual é Anilton? Tudo cool? Sa cool. Djongo Dabo. Yo, bu ten txara nomi. Djokovic. Ta spera ma é si ki ta fladu. Tudo bom? Ago, dog. Ya, sa cool. Jusimere, voilà, aujourd'hui il y a live. C'est vrai, elle a parlé sur Instagram? Je sais pas, je vais voir. Mon, sta meste dou 1 2 fala simo yo dam fala yo na nha Instagram arroba Anilton Levy ok sta tranquilo Mel fla sim kontise sim e po ba txeka na insta di Joslin e muito triste já estou pensando o que é já estou imaginando o que é essas coisas. Eu já estou vendo. Ela, ela é um poço de qualidade de feito Cada jeito dela é uma emoção Toda mulher com corpo perfeito só convite porque ela tem no coração E ela disse vai E eu disse já vou E ela disse vai El debe ter publicado algun kuza, no? Ok. Bora lá ver o que é que a Jocelyn dizer. Porque ela parlé pendant 5 minutes sur un chose. Je sais pas qu'est-ce que ça fait, mais elle a dit c'était en réalité qui je veux euh, je veux euh, vivre, c'est ça? Pendant un an. É kara ki sa ta proibi-l di kanta múzikas ki é kara produzi-l, ki el faze ku enpresa É Carga. Gósi ka ta pertense a É Carga. Sertamenti É Carga sa ta fla pa el ka faze kes múzika ki el faze ku el, pa el ka kanta o públiku, pa el ka uza kel múzika. Ma múzika ta pertense a É Carga i ka ta pertense a Simplesmenti el krê ten direitu di ten si múzika i di kanta di si múzika. Protagonista ma el ki é dona di múzika, nton ma el el sabe ma el faze kontratu ku E Carga. Si na kontratu sta la ma kes múzika so ta ser exploradu enkuantu el é ta pertense a E Carga, si sta na kontratu skritu E Carga E Carga Music pode ten razon, mas caso no ela vai ter razon porque se não está no contrato a música estão feita ela pode utilizar. Percebe? Imagina mi si mi é um cover então ka pode usa kel música. Hum, quer dizer, há casos e casos. Ka sabe? Imagina Gosi mi pai un múzika di ki foi produzidu pa E Carga, E Carga kre proibi-m di kanta kel múzika. Epá, há un koisa ki é libri di panha un sena i bu faze, mas alvês nen senpri bu pode faze pamodi si kuzas sta ben protejidu pode ten prubléma, you know, bu sa ta konprende kuzê ki N sa fla-u. Biku Show nu ku biku Rapazinho di Brava fla Sobri nha novu karera gospel Ainda txeu pesoas ka sabe Ok, ta ser prazer fala sobri isu, ok? Nu pode faze un entrevista asin Ok, da-m fala na Instagram nu ta konxe midjor bu trabadju Djongo Satari Teris fla Na Brockton nu tene txeu kazus ki sta riveladu i kes diklaradu sta 22, mas komu senpri nen tudu algen ka sta sigi obijetivu di kuarentena. Epá, lá sta o prublema, modi si nu ka sta ta sigi nu ta kaba pa kontaja i kontaja nu ta kontaja más pesoas, kuandu más pesoas sta kontajiadu é más prigu pa nos pamodi Epá, não só pessoa ta ser contagiada, mas lugares públicos, você entende? Espaços, tipo, ta sta contaminado, pessoas ta passa, ta toca, ta acaba pa infecta. E é isso que é problema. Mel fla, Ave, bu obi fala francês sta mutu bon. Obrigado, Mel. Moi je parle, hein? Moi je parle français très bien, t'inquiète. Ah, hier je te vu à danser sur direct, c'était bien aussi. Hein? Toi et tes amis, je sais pas quoi. Teres, Infelizmenti nes mundu nes mumentu na Facebook tudu algen sta da pa mediku sientista. Nu meste fika na i pa di es virus motivu di anda di ru is the best for no oh no manu kela go fika na kaza. Pessoal, N publika un video Onti ta fla fika na kaza. Nhos pode panha na youtube. Nhos partilha es video pa kes pessoas ki inda ka intende ma nu ten ki fika na kaza. Video é simples, é um minuto e tal. É um minuto, nton ta fla bazikamenti kuzê inportansia di fika en kaza. Ta fla fika en kaza. Mundu sa ta pasa pa un sufoku. É mumentu di union, mas pa nu vense es mal nu ten ki fika siparadu. Ok. A sériu, es viru pode pode panha-u, pode panha-m. Fika na kaza oji pa nu pode brasa manhan. É si ki ta finda kel versu. Ok pesoal, alguns otus kistons nhos pode fla. Quero você pra mim. Quero você pra mim. Pessoal, N ten ki da un kurtu saída pamodi nes izatu mumentu vai akontiser un uma koiza muitu interesanti nesi mundu, ok? Ju fla, Mas Anilton, on se vê comment se passe la confinement, quarantaine? Bien, chez nous, au Cap Vert, je pense que demain, je pense demain, je vais voir, ah, aujourd'hui, peut-être, le président va communiquer en émergence nationale. Alors, en émergence, ça veut dire que le gouvernement, il doit, euh, pour au travail, euh, les travailleurs et les, les gens qui travaillent dans les, les trucs de gouverne, les, les, dans les, dans les mairies, dans les, dans les, dans les trucs là, ils sont déjà chez eux, ils ne ils, ils, pas travailler. Mais avec un nouveau euh, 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 nouveau ordre, je sais pas quoi, va être, va être que les, les, les privés aussi vont, vont, vont arrêter le travail. Vont arrêter. Il faut qu'ils arrêtent de travailler. Il faut que tous les gens restent chez eux. Euh, sauf les gens qui travaillent euh, dans les secteurs de, de médecins, les, les, les hôpitaux, les, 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 la pharmacie, les, les, tu vois, c'est ça. C'est les gens qui vont travailler. Mais les autres, il faut rester chez eux. Il faut sortir. Sauf tu as un truc très important pour faire. Il faut avoir une autorisation pour être dehors, tu vois. Euh, parce que, bah oui, c'est ça. C'est ça. Sonho, desculpa, minha francês aqui tem um tempo que eu falo francês. Não tem que começar a tornar bem pai francês parce que je sais pas moi. ok. Ju, ju. Tem que falar crioulo. Não fala crioulo não. Pessoal, se vocês acham interessante também fazer a live, mas deixa eu ver. Ok, tá mais, mais direito. Mas por enquanto não tem que sair. Nhos desculpa, não tem que sair. E nhos bem na minha canal, nhos faz aquele vídeo que eu falo, nhos, ok? Fica na casa, nhos partilha para mundo, ok? Para mundo. E quem sabe mais logo amanhã não pode fazer um novo direct, d'accord? Reste bien, reste tranquille, reste chez vous euh, avec votre famille et tu vois, il faut pas être avec les gens, tu vois, il faut, avec, il faut pas rester dehors, il faut pas sortir, tu vois. Tem salário, então assim, é pessoas que tá, que tá busca vida, este, este trabalho, têm que bem para eles poderem ganhar. Então, se fica de quarentena, esta, esta tem um sufoco, pois que tem esse tipo, talvez, epá, é, é aquele que está bem de hoje, que está tendo dinheiro para se comprar, para se alimentar na casa. Mas para isso o governo você tem medidas para ajudar, você entende? Tipo, pagar salário ou para ajudar com desconto mensal para que, as, para que as pessoas, para que os trabalhadores. E, epá, então, com isso, várias pessoas estão a ser beneficiadas. Também tem outros, outras coisas, por exemplo, crianças que desfavorecidas têm alimentação, tudo que ela, você entende? Você tem apoio de China, você tem apoio de associações, organizações, tanto nacionais como internacionais, você tem envolve para que uh, tenham condições para para Cabo Verde, yeah? Então, isso pode ficar tranquilo, sem questão de, de pânico, mas em alerta e para ficar em segurança e para ficar na nossa casa, ok? na nhos kaza. Nhos odja kuzê ki kontise na kes paízis ki pesoas ka privini, ki ka toma midida. Nu prende ku es, bu sta ntende? Es fadja i oji es sa ta vive un sufoku. Nton, kuandu más sedu nu kontene i nu fika na kaza é midjór. Ta spera ma nhos ntende kuzê ki N sta fala ku nhos. Gilito, tudu bon? Sobri kel sobri kel asuntu la, ate es mumentu inda nu ka ten nada konfirmadu, bu sta ntende? So buatus, so pesoas ta fla, kada un ta fla di ses. Nton, N ka ten un sena asin ofisial pa fala sobri respetu. Kuandu ouver, akredita N pode ben faze un vídiu ta fala sobri kel disfexu di kel stória la. Ta bon? Kontudu, one love, nhos fika dretu. Ate prósimu. Anos é modi.